tisadapite ku Iran iko tisadapite ku think kupita makamaka kungotsiwisana kuti kugwanji ku Iran komanso tisadapite ku America komanso ku Israeli tiyambe kale taonanso chinkhondo chimene chikufuna chikhalenso mdziko mwathu momwe muno. Yes, ife timakamba kuna kuti national wide demonstrations kupanga ma demonstration pakadali panopa ndiye kuti ndizomveka koma mbali inayi zimaoneka kunena kuti zikuoneka kuti pali zifukwa zina zapambali zimene ngati zili zoona zimene zikuwapangitsa kuti akhoza kupanga ma demonstration. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuna kuti kutalikitsa date yopanga ma demonstration kufika pa 10 ndiye kuti ndi njira imodzinso yongofuna kuti awaone kuti anthu ena ake ayankhula potengera kuti mbiri ya dziko lino imatchuka ndi kuna kuti anthu amene akufuna kupita pa msewu ndi anthu amene amafuna kuti apeze kaliliro. Bomali anthu ambiri tinadandaulapo nkhani yokhuzana ndi misonkho, kwera kwa misonkho komano kutengera pa budget imene ndithu Minister of Finance komanso kutengera pa the SONA national addressing, the state national addressing imene apresident adapanga ndi mmene zinthu zilili pano zikuonekabe kunena kuti misonkho ija adachulukisa ndi cholinga chonena kuti kufuna kupanga economic recovery. So tikamakamba nkhani yokhuzana ndi economic recovery ndiye kuti kubwezeretsa chuma chimene mbomamo chidawonongeka mchimake. Ndiye tiyang'ane kuti kodi system yanji imene iwo akugwiritsa ntchito pobwezeretsa chuma kutenga chuma kwa anthu olemera ukachiyika mboma ndi cholinga chonena kuti the economy ija sopano ikhale stable, cholinga chonena kuti boma likhale ndipo oyambira. So tikaonesesa misonkho imene ndithu yaonjezedwa pano ngati pali msonkho umodzi umene ukupinga anthu ndi msonkho wake umodzi. Right now we can talk about msonkho wake umodzi kukweza kwa mafuta pokapaja boma silinaganizire kwa anthu amene ali osaukitsitsa. Boma lidangoyang'ana makamaka pa zinthu zingapo kunena kuti amene amayenera kukhala ndi magalimoto ndiye kuti ndi anthu amene ali ndi chuma kale. Zikadakhala kuti zinthuzo sizikukhudzaso anthu ovutika amene akugwiritsa ntchito ma public transport osati ma private car, ndiye kuti tikanakamba kuti boma laganizirapo chifukwa chonena kuti kukhala ndi galimoto ndiye kuti munthu ali ndi ndalama. Chachiwiri, zikadakhala kuti dziko lathu lino lili ngati maiko ena ngati Mozambique, Zambia, Tanzania kumakhala ma public transport ndiye kuti zimabasi zikuluzikulu zimene zimakhala zochipa kwambiri, matreni aja zimene maiko adzizathu anthu amatha kukwera zimabasi za boma ndiye kuti mwina titakhala city to city, district to district kapena zimabasi zongozungulira mtown zimene zimakhala zochipa zimene anthu amene sakufuna ndithu kuti mwina atha kugwiritsa ntchito ma public transport azikwera zimabasi zimene zija pamene dziko lathu lino kulibe. Now tikatengera misonkho ina kuonjezera msonkho wa anthu akumowa ndiye kuti munthu amene amapita kumowa akuonesesa kuti ndiwo wagula pa nyumba kaya kuti kuli mabeti anthu amawina mipikisano yosiyanasiyana ndiye kuti zimatengeranso kuti anthu akupita ukasewera magemu aja anthu amene ali ndi ndalama kale. Now mukaonesesa nkhani ya manyumba ija economic recovery ndiye kuti akutenga chuma kwa anthu amene ali olemera. Lese anthu akupanga rent nyumba imene munthu ukulipira 500,000 ukuyena kuti ulipire msonkho 200,000 ukuyena kuti ulipire so zomwe zikutanthauza kuna kuti mukaonesesa dziko lino la Malawi likuvutika koma lili ndi anthu olemera kwambiri. Ndiye boma lija tikakhala pansi kulionesesa patali even misonkho ya anthu ogwira ntchito mboma ikuonesatu kuti akutenga misonkho ya anthu ogwira ntchito mboma makamaka anthu amene akulandira ndalama zochuluka kwambiri kuti iyayi let's to recovered our economic to be kuti ikhale the stable. Right now ndiye mutha kuona kuma salary kuja mwina akumayambira kuma 300,000 500,000 mpaka na anthu amene akumalandira ma 5 million kumapita kusogolo. Anthu ajawo okhala ngati tiyeni tisonke nsonkha tipange recover chuma chathu chimene chasokonekera. Ndi cholinga chonena kuti mwina economy yathu ikhale stable, ndi cholinga chonena kuti mwina kwacha yathu ikhazikike, ndi cholinga chonena kuti inflation yathu ikhale ngati mwina yasikapo. Ndi zinthu ngati izi ndi zinthu zimene boma lidakhazikisa kuti kodi tipange bwanji pofuna kupanga recovery chuma. Ndiye kuti tikuyenda tipange reducing mayendedwe komanso tikuyenda kuti tipange reducing masalary anthu, ndi cholinga chonena kuti ndalama ndiye tikaonesesa zonsezi
ndiye kuti zikupweteka kwa anthu amene ali olemera kale. So pamene zikupweteka kwa anthu amene ali olemera kale ndiye kuti anthu aja akangodzikundikira chuma, atenge chuma chija chikhale ngati chikubwera sopano, chikhale ngati chikupangisa stabilize dziko lino, ndicho linga chona kuti boma lija likhale ndipo oyambira. Ndiye timafuna tikambe kuna kuti mukaonetsetsa misonkho yonseja akamakamba nkhani yona kuti economic recovery which means kuti ali ndi short period, silongotere mu process iyi koma ndi short period kapena short process imene akungofuna kupanga recovered our economy. So akapanga recovery our economy ikakhazikika ndiye kuti zinthu zikhale zili m'malo mwake, zikhale zikubwerera sopano. Ndino timakamba kuna kuti kupanga ma demonstration zinthu zimene zikuoneka kale kuna kuti mafuta akupezeka, forex ijayamba kupezeka, komanso ngakhale kuti inflation zinso nayo sikukhala ngati kusika koma katundu akukwera, ndiyebe zikumaonekabe kunena kuti kwa anthu osaukaja awaganiza pa nkhani za zakudya, pa nkhani ya chimanga kuti chisike mtengo, which means kuti this government ikupanga fighting makamaka kwa anzathu amene ali ndi chuma kale kuwamenyera ufulu anthu osauka, zimene kwa ife ngati anthu nzika za dziko lino sitingakhale ndi mtima kuti tathandize anthu amene akuvutika kale unless kuti pakhale njira zina za force zimene boma likugwiritsa ntchito. Komanso tikaonetsetsa nkhani yokhuzana ndi invoice tax, okay, misonkho imene akuti the system tax imene mwina akugwiritsa ntchito machini, ndi zinthu zona kuti mukaonetsetsa zikukhuzanso amwenye komanso anthu amene amapanga ma business akuluakulu. Anthu aja samalipira misonkho ija amangolipira zinthu zochepa, zina zija zikontena zina zimangodusa. Chifukwa china kuti government si kumapeza ndalama kudzera kwa anthu ena atambwali amene ali olemera koma misonkho amangopanga katundu amangopanga wodzembesa. Boma lija, that's why like a system imene ijayo kuti adzikaona katundu m'mashopu amene wadusa mongodzembesa. Potengera kuti MRA ma staff amene amagwira ntchito ku MRA ena amangoti kontena iyi mulipira, kontena iyi basi tipange madiro. Ndiye zinthu zija zikapezeka zonena kuti zinthu izizi sadapereke msonkho wake, sadalipire msonkho wake, zinthu zija zikumalandidwa kapena kunena kuti akumakakamiza kuti apereke msonkho. Komanso mukaonetsetsa zonsezo ndiye kuti zikukhuzana anthu amene amathawa kupereka msonkho umene ungathandize kunena kuti chuma chathu chiyende bwino. Chuma chikamayenda bwino zingathandize kuti boma likwanise kupanga provide ma services kwa anthu ovutika m'mizimo, makamaka kuyang'ana nkhani yodula kwa zinthu, kuyang'ana nkhani ya mafuta, kuyang'ana nkhani kwa zakudya, fertilizer, komanso mankhwala mzipatala. So zinthu ngati izizi within 3 months tisadapite ku 6 months pamene boma langobwera kumene kuzakhazikitsa ndondomeko iyi ndi kupanga ma demonstration against it, ndiye kuti anthu amene akufuna kuononga kusokoneza government imeneyi kuti isakwanise masomphenya. Ndiye tikadamvesa apa pakungosoyekera boma kuti liwafotokozere anthu kuti economic akupanga the recovery our economy. Kodi imatanthauza chani? Komanso njira imene akugwiritsa ntchito kuwauza kuti pali anthu ena otsauka ndiye pali anthu ena olemera, pali anthu ena amene ali ndi chuma ngodzikwindikira, ndiye tikutenga chuma chawo chija chibwerere m'boma, boma ligwiritse ntchito. Zikamayamba kuyenda bwino anthu ovutika azisangalala, achuma chaso azisangalala, than kuti dziko lino likhale lokondera mbali imodzi. Mwina government ikanatha kufotokozerapo mmene tikufotokozeramu koyambirirako azathu a MRA, izizi sizikadafika zomapanga ma demonstrations, chifukwa anthu akadadziwa ubwino wokhuzana ndi economy recovery imene government system ya government imene yapanga introduce pochulukisa misonkho kwa anthu amene akungoseweretsa ndalama zimene zibwerere kwa anthu ovutika kuti zithandizire kukhoza chuma cha dziko lino. Ndi kuyamikeni kwambiri Professor Kinka, makamaka mwaonesa luso tu la pamwamba kwambiri potanthauzira kwambiri mpungwepungwe uwu umene ukubwera ndi HLDC onena kunena kuti afuna kuti akapange ma demonstration pokhuzana ndi ma taxes. Apapa tikutereko kuti mudziwe kuti ku Malawi ndikomvetsa chisoni endi utambwali umene ukubwera ndi HLDC kuti muonetsetse bwinobwino ogwira ntchito so ku MRA atha kukhala kuti so ndi amenenso akuyambisa kuwapopa kwambiri anthu ngati amene wawa kuti abwere pansewu ngati pamenepo. Ndiye kuti so MRA yeso zikuwakhuza kwambiri kuti so anthu ngatiso mwinake opanga ma business amene ali achuma kwambiri azisponsorso anthu ngati amenewo. Kuteko ku Malawi kuno kuli ndi vuto, koma ndi mmene mwatanthauzire niyo Professor Kinka mwatanthauza mweni
mogwirika mwa pamwamba kwambiri. Chifukwa chaketu izizi kuti muzionetsetse sikuti kapena ogwira ntchito kuemwala yetu mabwana kuti akukondwera nazo zinthu ngati zizitu za misonkhozi, no. Chifukwa iwo aja amazolowera kudya kwambiri zinyengo mmene mwafotokozera Profesa Kinga zonena kuti pakabwera makontena mwina wake abweresa mwenyaja makontena 4, 5, 6 amangokambirana mwina ake kontena imodzi kapena awiri, ndalama zina zicha nkunena kuti zipite m'matumba mwawo, amutiponyeratu izizi ku account basi makontena sitiaona basi tingochaja izizi zipite kuboma. Ndikona maona kuti gwira ntchito kuemwalayo kuja amapezeka kuti ndi akukhala ni ndalama zambiri kumalemera kandayi kochepa chifukwa cha macorruption ake ngati amenewo. Ndiye boma ilipochita recovery ngati iyi iwo ajaso sakumva kukoma. Ninkona mukuona kuti olopa ma wireless kuti afotokoze zomveka bwinobwino kuti anthu amvesese sanafotokozetu. Sikuti tusamafika tu ma radio station imo, koma samafotokoza kuti munthu amvetsetse bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani. Izizi wo watu aemwalayo amachitira dala, amadziwa kunena kuti izizitu zitifinya kwambiri feyo, koma boma cholinga chawo ndichonena kuti chito chonse chuma chicha chipititse kumamidzi kucha. Chifukwa kumamidzi kucha mukudziwa inu kuti fertilizer anthu akamagula 10,000 kodi tikazifusa fertilizer adi munthu akagule 10,000 nanga mtengo wa fertilizer ni 10,000 muzaona kuti yayi. So kuti boma lichalimaikapo ndalama zina zake zochuluka kuti anthu akumudzi aja akapeze phindu. Mwaona? Komanso kuti mufufuze kunena kuti kodi akamanena kuti akumenyera ma demonstration akumenyera anthu akumenyera amphawi, kodi amene akuamenyerawo ndi amphawi? Kuti somuzafufuze ayi si amphawi, ndi anthu amene alidi ndi ndalama zawo koma satha kuthandiza anzawo, koma chumacho ali nacho chambiri. Munyengo inoyo ikabwera ngati inoyo amafunano amphawi aja tizikangokuwa munchimbulimbuli. Boma muchonse musangutikwira kuti tikumenya munthu amene akufuna kuti atithandizire ifeyo. Amphawi ife kupusa kwathu timangosatira zilizonse chifukwa anthu awo amene amazimva kuti ali ndi ndalama zawo zija zikamachuluka akamabera boma misonkho akamatanitani akamapezeka kuti akuthawa misonkho ija chumatu chimene chasuti chimazatikhuza ife. Hayi, akamagulisa kumalemera kumatani chuma chijatu chimapita kumanyumba kwawo iwo ndi ana awo. Ndiye kupusa kwawo so amapezeka kuti amatayirira mpaka amapezeka kuti ana awo ndikumatumiza sukulu zakunja zodula kwambiri khangati kuti kunoko kulibe sukulu. Ona chifukwa cha misonkho kuzembe kubera misonkho yako kuno ku Malawi kumene kuli kulakwika kwambiri. Ndene ndikuyamikireni kwambiri Profesa Kinga apapo mwatanthauzira mwapamwamba kwambiri, mwapamwamba endi kutanthauzira kokuti ineyo ndagoma nanu. Chifukwa ine zinthu ndimazimvera mwachidwi kwambiri, ndimazimvera modekha kwambiri. Komano ndikuyamikeni kwambiri Profesa Kinga kuti inuyo anakupasanidi ni luso lotanthauzira zinthu mwachidwi, endi izizi simunatengere mbali koma mwatengera pa chiprofessional kutanthauzira mwa ukadaulo kuti munthu amvesese. Endi ine ningothiri apo ndemanga kuti mwalankhula za nzeru kwambiri za pamwamba. Ndikuyamikeni kwambiri Profesa Kinga.